Finaalseeria teine kohtumine oli selgelt finaali väärilisem, sellepärast, et mõlemad meeskonnad püsisid mängus tõesti kohtumise viimaste sekunditeni. Rock sai neljandal veerandil sisse kerge initsiatiivi, seejärel muutus mäng natukene liiga ühekülgselt, võibolla liiga palju ei pall ja valdas Raabase kätte ja tõesti kõik otsustati viimastel sekunditel. 20 sekundit enne lõppu sai Kalev Cramo Rain Veidemani vabavisetest ette 71-69. Rockil oli kasutada tegelikult kaks rünnakut kokku, aga kumbagi täna ei tavatud. Gregor Arbet, Kalev Cramo kapten, no selgelt selline ikkagi juba finaali väärilisem koht. Ja kindlasti oli täna oli tunda, et on finaalmäng, et oli, ei olnud ilus mäng, ütleme nii. Ta oli siuke rabe mõlemalt poole pealt, et jäime natukene ätta nende agressiivsuse vastu, et nad olid täna nii kaitses kui rünnakul palju agressiivsemad kui esimene mäng ja et ei suudnud sellega kohe kohaneda, et aga eks me üritame järgmine mäng paremini. Jäite neljandal veerandil juba siin 7-8 taga, mis ikkagi selle murrangu tõi, et jõudsite mängu tagasi? Noh, ütleme nii, et 7-8 punkti ei ole nagu midagi hullu, et saime paar kiiret kaitses paar korda pidama ja saime selle vahe tasa. No tõesti, neljandal veerandil paistis üks hetk, et initsiatiiv on juba teie käes, saite siin 7-8 vahe sisse. Mis selle lõpus ikkagi sellise takerdumise tekitas? No, mõned palli kaotused olid meil seal otsustav, või noh, see oligi nii-öelda otsustav hetk, kui me olime seal 6-7 ees. Et mõned palli kaotused, nad tulid hea kiirega üle, said korve. Sellised pisi asjad, mis otsustavad sellise, ütleme, tasavägise mängu.